Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi channel YouTube Garda Warta agar tidak ketinggalan informasi selanjutnya. Seperti inilah kondisi rumah milik Ibu Samiem, 65 tahun, yang ada di Desa Ngale, Kecamatan Paron, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Rumah tersebut roboh hingga rata dengan tanah setelah diterjang hujan disertai angin kencang. Sejumlah perabotan rumah tangga juga masih tertimbun di dalamnya. Kejadian berawal saat terjadi hujan disertai dengan angin kencang pada Jumat petang. Kondisi rumah yang terbuat dari kayu ini diduga tidak kuat menahan kencangnya hembusan angin hingga roboh. Beruntung tidak ada korban dalam peristiwa tersebut, karena saat kejadian korban mengaku sedang berada di dalam kamar mandi. Tidak hanya rumah roboh, hujan disertai angin kencang juga mengakibatkan sejumlah rumah warga rusak, terutama pada bagian genting atap. Selain itu juga beberapa pohon peneduh di jalan juga banyak yang tumbang. Petugas dari TNI dan Polri beserta relawan langsung melakukan proses evakuasi terhadap pohon tumbang yang sempat menutup akses jalan. Sedangkan evakuasi terhadap rumah roboh dimungkinkan baru dilakukan hari ini, mengingat kondisi saat itu masih hujan dan jaringan listrik PLN padam. Ceritanya ada angin kencang ya Pak ya. Itu tahu-tahu nggak ada 3 menit nggak ada, tahu-tahu kriak gitu langsung krak. Saya kira itu mbahnya itu ada di dalam. Saya langsung lari ke tempat Pak Imam. Saya tanya Pak Imam, Mbah Samem ada di sini? Nggak ada. Tadi barusan sini, tapi tahu-tahu saya kira Mbah Samem sudah tertimbun itu ya? Tertimbun, saya bingung. Tahu-tahu Pak Imam itu ngomong orangnya mandi. Oh ya udah, alhamdulillah gitu aja. Ini memang disertai hujan tadi Pak? Hujan sama angin kencang. Berapa orang Pak ya penghuni di rumah itu Pak? Cuma 1 orang. 1 orang itu ya? Ya. Ya Pak Wagiono ya, Pak Ya. Wagiono yang itu atap rumah dapurnya menyingkap, bahkan jebol. Dan yang kedua, rumahnya Ibu Samiem. Ya, rumahnya Ibu Samiem roboh total. Bapak, hingga saat ini Pak, apa yang dilakukan petugas malam ini Pak untuk rencana Pak? Untuk mengevakuasi barang-barang ini gimana ceritanya nanti Pak? Jadi untuk evakuasi pada prinsipnya kami mengedepankan kesehatan dan keselamatan, di mana arus listrik yang tidak menutup kemungkinan lalainya petugas nyala nanti akan berisiko, sehingga evakuasi dan tindak lanjutnya akan dilaksanakan besok pagi. Sementara akibat hujan disertai angin juga berdampak pada robohnya kanopi salah satu bank yang ada di Ngawi. Robohnya kanopi ini juga sempat menimpa sejumlah kendaraan yang terparkir di bawahnya. Dari Ngawi, Adi Susilo, Garda TV.